Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Bizim studiyamıznıñ ve yayınımıznıñ musafiri, bu Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı künler. Aleyküm selâm. Qurban bayramıñız hayırlı olsun. Sizni de can yürekten bu bayramnen hayırlaymız ve nice bayramlarnı işğalden qurtarılğan Vatanımız Qırımda qarşılamağa Alla cümlemizge yardımcı ve qısmet etsin, inşalla. Siz de halqımızğa belki bayramnen hayırlavlarnı seslendirmege ister ediñiz. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Men de sizni de bayramnen hayırlayım. Bu fursatnen faydalanıp, meni körgen halqımız, Qırımdaki ve başqa çet devletlerde yaşağan soyları, işitkenler, hayırlı Qurban bayramları olsun. Yazıq ki, mına endi doquzıncı sene biz bu mubarek bayramnı Qırım işğal tübüne qalğan soñ qarşılaymız. Amma ne yapayıq, Allanıñ bir yazğanı bar, biz onı endi oña tek razılıq bildiremiz, Allağa, amma işğalcılarğa razılıq bildirmeymiz, oña razı degilmiz. Onıñ içün halqımız Pek qasevetke qalmasınlar, dünya yaşay, yaşayış kete, balalar doğa, balalar öse, qartlar balalarını baqalar, ana-babalar balalarını baqalar, evler quralar. O, tap o qadar istegenimiz kibi degil, amma ne olsa da, yana halqımız tırışa, areket yapa, çalışmağa, qazanmağa, qorantalarını baqmağa, soñ küreşmege. Nasıl küreşeler, onı biz berge. Aman işğalcılıqnen razılıq, o razılıq bermeycek ve oña qarşılıq kösterecek. Onıñ içün hayırlı bayramlar olsun, halqım. Yüzüñiz er zaman külsün. Bir zaman özüñizniñ qasevetiñizni, özüñizniñ böyle yürek qorquvın iç de duşmanlarğa köstermeñ. Başıñıznı köterip tutuñ, inşallah, yaqınlarda er şey yerine kelir ve biz Vetanda körüşip qonuşurıq. İnşallah. Hayırlı bayram. Cümlemize hayırlı bayramlar olsun. Elbette ki, bu soñki doquz yıl içerisinde olğan em Oraza, em Qurban bayramları bizim istegenimiz kibi olmasa da, em Qırımda, em de hususan ana qıtada, çünki er alda Qırımda bayramlar bir başqa şekilde qarşılana edi. Er alda Qırımda halqımız çoq olğanı içün anda biz Büyük miqdarda yaşağanımız içün bayram müiti er daim is etile edi. İşte, qomşu qomşuğa, aqraba aqrabağa barıp, bayramnen hayırlavlar, işte, er adamlarnı namazdan beklemeler ve soñra musafirlerni qarşılamalar, bular, ne yazıq ki, Ukraina ana qıtasında ve hususan Kiyevde pek is etilmey bu bayram müiti ve aqaten de bizler de bu künlerni sağındıq ve inşalla yaqın vaqıtta bu kibi müitlerge bizler de qaytır ana Vatanımızda Böyle qolayca, böyle daa hoşluqnen bayramlarnı qarşılamız, qarşılarmız, çünki bugün de bugün işğalde bulunğan halqımız bile bu müit olsa da, kene de bu rus duşmanınıñ basqısı altında o öyle elbette ki is etilmey. Ve bayramlar daa çoq bir olma, böyle bir birleşme, biri-biriniñ derdini diñleme kibi adetlerge çevirile. Ne yazıq ki, amma ümüt etemiz ki, bu künler keçer, çünki çeşit türlü meraqlı adiseler ola ve atta Rusiyeniñ içerisinde bile bu. İnqilâp kibi adiseler olğanını keçken aftanıñ raatlıq künlerinde körgen edik, amma, elbette ki, keri adım attı Prigojin ve şimdi Belarusta böyle Vagnerlerniñ bir taburı tizilgenine dair haberler meydanğa kele ve eñ azından Lukaşenko tünevin keçenleri böyle bir açıqlamalar yaparaq, sanki dersiñ er şeyni çözgen bir lider kibi özüni taqdim etti. Riza ağa, siznen beraber bu meseleni laf etmege ve analiz etmege isteyim. Asıl da siz keçken raatlıq künleri yüz bergen adislerge nasıl baqa ediñiz? Siz de mi er kes kibi telefon başında er beş daqqada bir haberlerni oquy ediñiz? Evet, o gece haber işitkenim kibi, bunı sabahları yuqlamayı baqıp, oqup, asla qasevet etip, ümüt etip, bu areketlerni baqtıq. Şimdi bu künlerde, bir qaç kün endi keçken soñ, bunı analiz yapamız, tüşünemiz, bu çeşit analitiklerni diñleymiz, çeşit fikirlerni diñleymiz. FSBniñ fikirlerini diñleymiz. FSB Telegram kanalda pek çoq yalanlar uydurıp çıqara, sanki gizli özü de özün bildirmey. Onı da halqımız muqayt olmaq kerek. Anda yalanlarnı bu Telegram kanalğa çıqarıp, halqımıznıñ, cemaatnıñ, dünyanıñ fikirini bozacaq olalar. Em özleri rus olğanların, Rusiye olğanların bildirmeyler. Sanki bu Ukrainadan çıqqan malümatlar, amma onı terenden oqusañ, tek Telegram kanalını da bir, bir-ekisindegi bir 15 ya 20 saytlarını da oqusañ, añlaşılır, qaysı Rusiyadan çıqa, qaysı Ukrainadan. Ana olarnı oqup, ebet, soñundan baqmaq kerek mutlaqa ukrain telekanalların, ukrain YouTube kanalların, bizim ukrain analitiklerin, olarnı da diñlep, baqıp, soñ bir fikirge kelmek mümkün, doğru fikirge. Ne ola bugün bu dünyada? Bilesizmi, men bu birinci künden başlağanda endi qaç kere fikirim deñişti, baqqanda ne eken olğanı, de öyle tüşündim, de öyle tüşündim. Bugün de o soñları añlaşılmay. Birincide, Rusiye başlağanda cenkni gibrid cenk başlandı dep onıñ adı qoyulğan edi. Bütün dünya onı qoydı adın gibrid cenk. Gibrid cenk başlağanda o tek 14 senesi degil, tek bu 24 fevral keçken senesi degil, o bütün olarnıñ politikası gibrid cenk, bütün işleri gibrid. Onıñ içün bu Prigojinniñ yapqanı da gibrid bir işlerge kirmek mümkün. Amma onıñ başına Putin turamı, ya Putinge qarşı küçler turamı, onı daa bir qaç künlerden soñ belgi olur. Bugünde bir qaç versiyalar bar. Meselâ, bugünki bu versiya, sanki Kremlde bu arbiy generallar, elita, biznes neler böyle tırıştılar Putinni deñiştirmek içün böyle areket çıqardılar. Oña da bir işanç olmaq mümkün, çünki Vagnerniñ o qadar küçü yoq edi tap Moskva yanına kelmege. Eger o böyle duşmanlıqnen kelse, oña da duşman dep baqılsa edi ükümet taraftan, Putin taraftan, meselâ, armiya taraftan, men bellemez edim o qadar yaqın ketecegin. Oña qarşı çıqarır ediler armiyasın, bir qaç frontlarnı asla toldurır ediler, bastırır ediler, yoq eter ediler. Rostovdan isteseler, Rostovnı da doğurtır ediler, evlerini de, halqını da, bir şeyni baqmayı, çünki ruslarnıñ adetleri öyledir. Bu isteklerin soñuna çıqmaq içün o öz halqını da acımay, öz halqını da saymay. Amma öyle areketler yapılmadı. Bir-eki böyle atışmalar oldı. Bilmem, ebet, onı bir kerçekletmek içün böyle bir şeyler de yaptılar. Bu vertolötlar urdılar, bir uçaq urıp tüşürdiler, Vagnerler. Amma yana da duyula oña yol açqanları, ükümetniñ içindeki adamlar. Putin özü bunı açtımı, açmadımı, daa añlaşılmay, çünki Putin daa bugün bu areketnen bir qazanç duymaymız, daa men, men duymayım. Tek o özün aşağa tüşürgenin duyam. Çünki bilesiz, Riza ağa, olarnıñ bu Prigojinniñ ilk bu inqilâpnı yapqanı vaqıt olarnıñ ilk reaktsiyasına baqacaq olsaq ve Putinniñ açıqlamasına atta baqacaq olsaq, olar aqiqaten de bunı beklemey edi. Ne ne Volodin, ne Putin, ne Medvedev, ne Şoygu, ne Gerasimov, yani olarnıñ iç birini ve atta Putinniñ açıqlamasına baqacaq olsaq, olar şaşırğan kibi ediler. Ve diqqat etken olsañız, Putin özüniñ birinci açıqlamasında dedi ki, Bütün bu isyannı teşkil etken insanlar mıtlaq cezalandırılacaqtır ve bunıñ garantiyasını berdi. Soñra bir kün keçken soñra olarnıñ cezalandırılmaycağına dair garantiya berdi ve Vagnerlerni Belarusqa yollamaq qararı alındı. Yani Putinniñ birden bir ihanetçili insanlarnı ihanette qabaatlayıp da soñra af etip başqa yerge Yollaması, onıñ asıl da bu adiselerden çoq şaşırğanınıñ köstergiçi de bir taraftan. Yani belki de bazı Kremlniñ aytqanlarına köre başınleri haberleri olğandır, amma Putinniñ ve onıñ yaqında olğanlarınıñ insanları ğaliba olar çoq şaşırdılar bu adisege. Men şey, birinci başlağanım böyle Böyle taktikaların tüşünip aytam, Putin şahmatist kibi oturdı, başladı aytmağa, mına, ögge ketemiz, sen mından ketesiñ, sen mında, peşkalarnı atamız, meselâ, neni, daa bir nelerni, atlarnı beremiz, ğayıp etemiz, amma yol ögüne gidemiz, çağırtamız, Amma soñunda partiyanı yeñemeyiz, dep, bütün dünyanı bir yalan fikirge qoymaq içün yapması degilmi, dep, onı da men tüşünem, ondan da daa ale men vazgeçmeyim. Öyle Amma ne fayda birinci etti böyle bu? bu. Ne fayda elde etti Ana, şimdi Putin? İç toqta. bir faydası yoq. Baqıñ, Baqıñ, fayda, ne fayda? Onı da biz bilmeymiz. Partiyası da soñuna kelmedi. Bir qaç künlerdenmi, aftalardanmı onıñ nesi bilir. Bu birinci, meselâ, variant. Putin bilip oynattı. E, ayttı, Medvedev, sen qaçacañ anda, Lukaşenko, sen böyle yapacañ, sen, men anda ketecem, böyle-böyle netip razrabotka yapqandırlar, meselâ. Bu birinci variant. Ekinci variant. Tek generallar Prigojinnen kelişip tırıştılar bu para, para qızğanıp, paranı özüniñ qollarına almaq içün ve bu Putin pek büyüdi, toymadı, er şeyni özüniñ tübüne tarta, bularğa az bere, yañlış yollar yapa, Bu Ukrainanen cenk olarğa meselâ ne kerek edi? Onsız da Rusiye öyle para qazana ediler. Men yaqınlarda baqtım bir KGB kinosın, anda KGBler böyle öz araları laf ete ediler. A, Andropov Brejnevnen laf ete edi. A, Andropov dey edi, Mına, bugün eger biz neft 20 dollardan fiyatı çıqsa edi, biz soñ bu dünyanı basar edik dep, 20 dollarğa olar razı ediler. Amma bugünge ne qadar para anda kelip başladı, dünyanıñ parası, olarğa asla, mına, bu ekinci variantqa baqqanda, biznesmenlerge, elitağa, bu generallarğa cenk keregi yoq. Para kene bere çuvallarnen, vagonlarnen. Tek o paranı doğru doğru dağıtmasın baqmaq kerek ediler. Olar da çetke qalmağaylar. Putin de olardan pek ziyade. özüne tartmağa, böyle bularnen de bölüşkey. Bu ekinci variant. Onıñ içün de bu generallar tırıştılar bir areket yapıp, Rusiyeni qaqıttırıp, baqtılar, eger halq daa ziyade köterilse edi, belki bir revolütsiya kibi bir putç yapıp, Putinni alıp taşlamağa. Bu ekinci variant. Ebet, üçünci variant da bar. Endi üçünci variant, Prigojin delidon kibi oturdı atına, ketti Moskvağa. Öyle variant da bar. Kim bile, o ne, zek kibi na razborki ketem dep, em o zekovskiy razborka degende, Rusiye onı añlay. Olar o, o yaşayışnen yaşaylar. Olar bütün Rusiye asla bir balaban zona kibi. Olar bütün lafları eger işitseñiz, mına filmler baqasız, olarnıñ öz aralarında laf etkenleri, olar sögünçsiz, nesi netmeyler. Olar bütün avtoritet olarnı hırsızlar, zekler, er kes de tırışa zek olmağa. Onıñ içün belki ümüt etse, halq ne qadar oña qoşulur. Em oña onda bir eksperiment yapıp aldı, meselâ, Rostovda haber ettiler, ne qadar halq olarğa aman-aman ayaqları tübüne gül taşladılar. Öyle Amma bir sizce onıñ Moskvağa qadar ketip, siziñce onıñ Moskvağa qadar ketip, Moskovanı işğal etmege veya Putinni devirmege imkânları bar edimi ya da bu imkânsız edi? Bu, eger üçünci variant, Prigojin özü bunı uydurıp ketse edi, o da añlay edi, anda ketmeycegin, Moskvağa onı qoymacaqların. O, men bileyim, ümüt ete edi oña, çünki ne, çoqtan beri o Putinge kritika yapıp, çıqışlar yapa edi, duya edi, Putin bunı endi öldürecegin. Şimdi özüniñ canını qurtarmaq içün O, öyle bir areket yaptı da, qorquzdı Putinni, Putin oña, onı tiymegey, onıñ canını saqlağay ve razı olğay, Rusiyadan çıqqay, özüniñ bandasını alıp, tek Putinge ilinmegey. Meselâ, bu üçünci variantta böyle olmaq mümkün, dep tüşünem. Mına bilesiñmi nasıl? Men bilesiz nasıl tüşünem, belki siz menen razı olmazsıñız, amma er alda seslendirmege isteyim. Yani men çoq böyle konspirologik, komple teorileri dep aytalar da, konspirologik teorilerge bu meselede çoq fazla inanmayım. Men misal olaraq mantıqlı şekilde baqam, bir mantıq qıdırmağa tırışam. Amma Rusiye aqqında laf etkenimiz vaqıt mantıq qıdırmaq ne qadar doğru, o ayrı bir mevzu. Amma men şöyle tüşünem. Malüm olğanı kibi, bu Vagner ve Vagner paralı askerler şirketi, bu Putinniñ bir projesi, bir proyekti edi, çünki FSBniñ qanadı altında bulunğan bir proyekt. Afrikada, Libyada, Suriyede Prigojin Putinniñ emrinen çeşit türlü kirli operatsiyalarnı kerçekleştire edi, yani bu Putinniñ böyle bir şahsiy ordusı kibi körüne. Soñra, vaqıt keçkence, Prigojin askerler arasında, bu Kreml başnyaları arasında özüniñ quvetini ve avtoritetini kötermege başladı. Büyük cenk başlağanından soñra Vagnerler cebege keldiler ve aqaten de bugün-de-bugün cebeni tutqan eñ müim noqtalarnı alacaq olsaq, rus ordusı tarafından bu daimiy ordu degil de, Vagner askerleri, yani Putinniñ Vagner askerlerine ihtiyacı bar, çünki onlar o Rusiyeniñ daimiy ordusınen qıyaslanğanı vaqıt daa yahşı ekipirovkağa saip, daa yahşı, işte, olar eğitim alğan, tasil alğan, talimatlardan keçken, yani em de böyle tecrübesi olğan askerler. Olarnı Rusiyeniñ başqa daimiy askerleri kibi künde biñlerce öldürmek mümkün, amma o qadar da qolay degil diger taraftan. Yani bu Rusiye ordusınıñ küçlü böyle bir askerlerinden biridir. Bunı is etken ve buna er daim yol çalğan Gerasimov ve ve Şoyguğa Prigojin er daim, bilesiñiz, küfürler seslendire edi, er vaqıt olarğa bağıra edi, sanki dersiñ silâh, mermi bermegenleri sebebinden olarğı tenqit ete edi. Amma iç bir kere. Putinni Prigojin tenqit etmedi, iç bir kere Putinge qarşı iç bir söz aytmadı. Degenine köre, Rusiyeniñ Ukraina cebesindeki bütün muvafaqiyetsizliklerinde sadece ve sadece Şoygu ve Gerasimov qabaatlı, Putin ise işte cenkni yürütmege istegen, böyle işte natsistlerden qurtarmağa istegen lider, amma bular, demek, Putinniñ bütün planlarını boza, çünki becerisi, bece, bece, iç bir şey becerip olamaylar. Şimdi Şoygu ve Gerasimov ne yaptı? Olar dediler ki, bütün Askerler Rusiye Mudafaa nazirliginen kontrakt imzalaması kerek ve birinci iyülde bu kontraktlarnıñ imzalanması içün soñ kün edi. Yani Prigojin artıq ordusınıñ elinden ketkenini, artıq onı çetke çekkenlerini ve atta Putin bile artıq onı qorçalamağanını körgeninden sebep va-bankka ketmege tırıştı ve böylece Şoygu ve Gerasimovnı yerinden devirmek içün, özüne siyasiy preferentsiyalar almaq içün, Putinniñ közünde daa da büyümek içün böyle bir areketke başvurdı, Putinniñ onı onı destekleycegini tüşüngen edi, çünki bundan evel Prigojin ne aytsa, Putin er vaqıt susa edi ve iç bir şekilde Prigojinğa bir şey olmadı. Eger Rusiyege qarşı, Şoyguğa qarşı sözler aytqanlar bir çoqlarnıñ aqibeti belli olsa, ya apishanege attılar, ya da öldürdiler, Prigojinğa bir şey yapmadılar. Ne içün? Çünki onıñ küçü bar, askerleri bar, em Putin onnı bir taraftan qorçalay edi. Demek ki, bu adisede Prigojin Putinniñ destegine işandı. Ve bu areketke başladı. O, Putinge qarşı bu areketni başlamadı, aynen Şoygu ve Gerasimovğa qarşı qarşılığını kösterdi. Putin aqqında bir şey aytmağan edi. Amma Putin oña qarşı çıqqanından soñra, o, işte, yoq, biz ne Putinni, kimseni diñlemeycekmiz, biz atalet marşına, işte, başvurdıq, dep ayttı. Amma olmadı ve bu adiseden Kene qazançlı olaraq çıqmaq içün añlaşmaq mecburiyetinde qaldı. Mında Putinniñ zayıflığı neden ibaret? Putin mında, menim fikirimce, eñ büyük siyasiy ve memuriy zayıflığını kösterdi, çünki daa tünevin Vatan hainleri dep adlandırğanlarnen añlaşmaq mecburiyetinde qaldı, çünki o da bile Vagner askerlerine ihtiyacı bar. Yani men böyle körem ve bu eñ azından mantıqlı kibi körüne. Nasıl tüşünesiz? Bağışlarsız, çoq laf ettim, ğaliba, amma böyle qısqadan da aytmaq qolay degil. Buyurıñız. Normal, normal. Biz, biz böyle qonuşamız, fikirleşemiz. Bilesizmi, bu fikir de yeri bar, siziñ aytqanıñız. Ana, bu, men üç neni variantnı ayttım, bu dördünci variant. Daa beşinci, altıncı bar. Bu yerde, mına bu siziñ variantта, bilesizmi, ne tüşünem, eger Prigojin o qadar Putinge qarşılıq etkeni, o soñğu bir aftalar oldı açıqlam, açıq çıqmağa. Amma ondan evel Şoyguğa öyle açıq çıqa edi. Gerasimovqa o padişa onı körip, birden Prigojinni andan gizli etot, yaqalap Moskvağa ketirdi edi ve qapatır edi ve onen qonuşır edi. Mesele, onıñ çaresi bar edi o qadarlıq. FSB agentleri o Prigojin arasında da bar. Amma onı yapmadı. Onıñ içün de, añlaysızmı, onıñ içün ne içün onı yapmadı? Meselâ, bazıda bir onıñ, Putinniñ yerine özüñi qoyasıñ da, tüşünesiñ, men ne içün öyle yaptım, ne içün, ne yapar edim dep, özüñniñ aqılıñı başlaysıñ çalıştırmağa. Ebet, o, olarnıñ aqıllarına menim aqılım çoq uzaqtır, em başqaca tüşünem. Amma yana da, ne içün öyle yaptım? Bilmem, ana, bu fikir de yeri bar. Daa bir başqa variantlar bardır. A bilesiz daa nasıl variant bar? Bazı, böyle daa variant bar, Riza ağa, sanki dersiñ, Prigojin aytmadı da ne qadar askernen anda keldi. Belki de bütün Vagner askerleri cebede durmağa devam ete ediler ve böylece Ukrainanıñ çoqtan berli azırlanğan bu saldırı operatsiyasını tezden başlatması, sanki dersiñ fırsatnen faydalanıp tezden başlatması, azırlıqsız bir şekilde başlatması ve Rusiyeniñ Ukrainağa böyle şiddetli bir darbe urması içün yapılğan, yani Ukrainanı böyle provokatsiya etmek içün yapılğan bir areket de ola bile, ya da Prigojinni Belarusqa yolladılar ve endi Lovuşka. Endi Belarusiyeden Kiyevge saldıracaq eken. Bu Ukrainanen bağlı eki versiya bar. Ne tüşünesiz? Ebet, o versiya da bar. Ne zaman birinci işitkende, bu Belorussiyağa bütün Vagnerlerni alıp baracaq degende, men birden aldım kartanı açıp başladım baqmağa, Belorussiyadan doğrudan Kiyevge, olar Moskvağa 700 kilometr yol bir bir künçe, bir sutkaçe yürdiler, bu yerge daa tez kelip çıqarlar, meselâ, öyle ketişnen ketip olsalar. Onı da hasevet ettim. Amma bir taraftan da bizim bizim razvedka da çalışa, Amerika razvedkası da çalışa. Olar da bizge çoq informatsiya bereler. Öyle duyğuş körmediler. Eger öyle şey duysa ediler, o birden yardım eter ediler o belarus tarafını daa pek daa bek pekitmege. Onıñ içün, bilesizmi, o de Belorusiye, de bu tarafnı sanki lovuşka yapıp, Yujnıy, Yug, Yug, Yujnıy front netip açqan kibi kösterip, asla añlaşılmağan bir şeyler, bilesizmi, a o rusça aytayım, protivoreçişçiye deystviya. Añlam, añlaysızmı? Onıñ içün de soñ başlayım tüşünmege, bu oyun degilmi? O qadar bir-birine kelişmegen areketler yapqan soñ. Mına baqıñ, bazar künü Kopengagende körüşmeler oldı, cenkni toqtatmaq içün Avropa ükümetlerinden sohbetlerin yardımcıları anda toplaştılar. Amerikadan da ne kelecek edi, adı, Blinken edi adı, kelecek edi, amma kelip olmadı, başqasını yolladı. Biz Ukrainadan Yermak anda bardı. Anda Afrika, yuva Afrikadan delegaleri bar edi, Braziliya ğaliba bar edi, ğaliba Kitay da bar edi. Toplaştılar Ukrainada cenkni toqtatması içün. Men onı işitkende pek seerlendim. Ne içün, meselâ, böyle körüşüvler ola, evelden mında laf etilmey, ne içün o gizli körüşüv oldı? Amma ondan soñ alman gazetleri, pressası açıqladı. Onıñ içün oña işanç bar öyle körüşme olğanı. Ana, bunıñ artına böyle şeyler de ola. Ana, şey, nasıl bu Kopengagen körüşüvni nasıl bağlacañ bu Prigojinniñ yapqan işlerine? Belkim de bu Prigojin qorquzıp, Putinni qorquzıp, şu ara Avropa neleri, sohbetleri anda toplaşıp, belkim bir qarar tapacaq ediler. Meselâ, endi añlaşıldı, Putin özü añlamaq kerek, küçü yoq, bir Prigojinge qarşılıq berip olmadı, onıñ içün Ukrainadan çıqmaq kereksiñ, 91 seneniñ sıñırlarına er şeyni bütün çıqarıp ve cenkni toqtatmağa yalvarmaq kereksiñ ve o zaman peregovornıy protsess başlacaqtır, nasıl bu kontributsiya neler Ukrainağa yardım bereceklerin, o öyle yap yol açılsa edi Rusiyağa, Rusiye bütün qalması bir yol bar, bütün qalması. Amma eger buña istemeseler böyle nege qoşulmağa, anda men bilesem laf olğandır, Rusiye böyle daa bir ablen bir qaqındırsalar, Rusiye dağılıp ketecek. Şey, Prigojin da birinci adım yaptı, amma ya ekinci adımı ne olacaq, onı biz daa bilmeymiz, onı biz daa körecektirmiz. Men bilemeyim, o bir öyle tüşüncesiz, o o bek tüşüncesiz adam degil, biz onı kördik, Bahmut frontını tuta edi, bayağı, nasıl ağırlıqnen olsa da, o anda tuttı. Rusiye armiyası tutıp olmadı o yerge, kirip olmadı Bahmutqa, bu kirgen edi. Onıñ içün onıñ bir neleri bardır. Belkim, ekinci variant, Prigojin eki başlamaq mümkündür. Eger bu Kopengagen añlaşmalarına bir şey kelişmeseler, o zaman Prigojin ekinci kere bir qaqındırır, daa bir türlü. Çünki o Prigojin artına, bu lafnı etkende, o bir özü degildir, onıñ artına bayağı Rusiyadaki elitadan küçleri bardır. Ebet, şimdi. Ve Prigojin özüniñ de parası bayağı bar, o paranı da o çalıştıra. O, mına, başlar açıqlap degil de, gizli başlar nayomniklerni başlar bütün dünyadan paranen satıp almağa, toldurıp biñlernen Rusiyağa qarşı, meselâ, Moskvağa qarşı yibermek mümkün. Paranen çalıştırıp. Ve oña bir başqa elitadan da milliarderler, bay adamlar bar. Olar da eger oña qol tutsalar, o zaman Putinniñ işi bitti, o zaman saqınalar, tek Putinni yıqmazlar da, saqınalar Rusiyanı yıqacaqlarından qorqalar. Em belki de Prigojin toqtalğanı onı da tüşüngendirler. Çünki Prigojin yani Moskvağa kirecek olıp kirse edi, başlasa edi açıq cenkler anda, atışma, evlerni yıqıp, patlatıp, o zaman Rusiye çetleri, federatsiya okrugları, respublikalar, episi tüşünecek ediler nasıl etip çıqmağa Rusiyadan. Ve Rusiyeniñ Moskva küçü azlaşqan soñ, olar mümkün edi ayaqqa turıp, qarşı çıqıp, Rusiyadan çıqmağa areketler yapmağa. Mına böyle, böyle variantlar da bar. Böyle variantlar da bar. Ya nasıl tüşünesiñiz, malüm olğanı kibi, şimdi Vagner paralı askerleriniñ bir qısmı Rusiye Mudafaa nazirliginen añlaşma imzalaycaq, yani Rusiye ordusına, tam daimiy ordusına qoşulacaq, diger qısmı istegenler, Putinniñ degenine köre, Belarusqa ketip olacaq. Zaten Prigojinniñ kendisi de anda ketti ve, körünişke köre, Prigojinge eñ sadıq olğan komutanlar ve askerler onıñ yanında Belarusqa ketecekler ve atta alınğan soñki haberlerge köre, sanki dersiñ Vagner askerleri içün Belarusta zaten Artıq taburlar qurula. Soñra bu malümat da emin olmağan kibi taqdim etilse de, Belarusta olar yerleşecekler ve anda bulunacaqlar. Bilesiñiz ki, bu soñki bir buçuq yıl devam etken büyük cenk şaraitlerinde Putin Lukaşenkonı bu cenkke dail etmek içün basqı kerçekleştire, amma Lukaşenko az da olsa böyle tireniş köstere ve açıq bir şekilde cenkke qoşulmay. Elbette ki, Belarus tarafından Rusiyeniñ uçaqları köterilip Ukrainağa saldırsa da, açıq cenkni Belarus Rusiyeniñ tarafında da ilân etmedi. Amma şimdi o topraqlarda Vagner askerleri buluna. Siziñ fikirñizce, kene Kiyevge saldırmaq ihtimalı barmı? Vagnerler Belarustan Kiyevge kelmege tırışa bilelermi? Men oña işanıp olmayım, oña işanıp olmayım. Vagner andan Ukrainağa kelecek olsa, o kolonnanen kirecek olsa, o kolonnanı bizim ordumız uzaqtan atıp taşlar, asla haymeslernen yoq eter olarnı. Anda, anda böyle marş olmaz. Mümkün degil olğay. Ondan saqınmayım. Men o, endi politikler çeşit türlü laflar aytıp, bir-birini qorquzıp, amma öyle laf çıqmay. Mına Amerika, Britaniya malümatlarına baqqanda, bazı rus tiline de çıqaralar olar, olarnı baqqanda, anda öyle bir qorquv, saqınmaq yoq. Ebet, saqınmaq kerek, azırlıq yapmaq, turmaq, tutmaq kerek. Bir eger bir şeyden saqındıñmı, inanmasañ da, onıñ ögün pekitmek kerek, azırlıq tutmaq kerek. Amma, a, o olmaycaq dep netseñ, o öyle olmaz. Açıqtan da, meselâ, aytılsa, biz oña qulaq asmaymız dese de Ukraina ükümeti, amma gizliden Anda pekitmek kerek, öyle bir areket başlasa, başlaycaqlar olarnı qarşılamağa. Men öyle belleyim. Yani Amma olarnıñ kelecegi andan nişanı bolmay. Yani em de böyle bir variant da bar. Çünki, malüm olğanı kibi, ruslar Kiyevge saldırğanı vaqıt, Kiyevge saldıracaqlarını kimse beklemey edi ve bu effekt neojidannosti degenimiz Kiyev etrafında bar edi. Çünki çoqusıları ya cenübiy bölge, ya da, demek, Ukrainanıñ şarqiy, Donbass tarafından şiddetli çatışmağa başlaycaqlarını tüşüne edi, böyle fikir yürütile edi. Amma Kiyev pek beklenilmez edi ve bu sebepten olar Gostomel, Buça, İrpen taraflarına qadar Kelip oldılar, amma artıq bu beklenilmegen effekt olmaycaq, çünki Ukraina askerleri zaten o taraflarnı, o vilâyetni artıq küçlendirdi, mayınlarnen mayınlar töşedi, anda qoruma tesisleri yerleştirdi ve artıq olar qolayca Kiyev vilâyetine öyle kirip olamaycaqlar. A, avadan aytacaq olsaq, çünki Gostomelge olar uçaqlarnen indiler, Böyle desant operatsiyası kerçekleştirildi, amma Ukrainada şimdi çoq ciddiy ava savunma sistemleri, Patriotlar ve ilâhre bar ve olar da, elbette ki, Ukrainağa atılğan roketlerniñ ondan onunı zaten tüşüreler. Bu da qolay olmaycaq. Yani er er aldan ruslarnıñ Kiyevge saldırma böyle bir ihtimalı olsa bile, o mağlübiyetnen yekünlenecektir, çünki Kiyev artıq ciddiy bir şekilde qorçalana. Keçenleri bir istihbaratçınen laf ettim Riza ağa, o dey ki, ruslar özüniñ cinayetlerini daa da büyük cinayetlernen örte ve bu sebepten daa da büyük cinayetlerge başlay. Ve bu sebepten keçenleri bilesiz, em Titan zavodı mayınlaylar, em de Zaporojye nükleer stantsiyasında mayınlar yerleştirgenler ve Ukraina istihbaratınıñ anda ruslarnıñ terakt azırlağanını ayta. Siziñ fikriñizce, bu ola bilemi, olar aqiqaten demi Zaporojye ve atta Qırım Titanını patlata bile? Rusiye er şeyni yapmaq mümkün, amma Olar da anda tüşünedirler, onıñ artı ne olacağını. Eger, mına, Amerika tarafından aytıldı, Britaniya tarafından aytıldı, eger yader silâh qullansalar ne olacaqlar, a, a, atom elektrostantsiya, Zaporojsk stantsiyası da patlatsalar, o da atom silâğı qullanğan kibi sayılacaq. Onıñ artından başlaycaqlar Rusiyanı mutlaqa qoşulıp, men belesem, NATO küçleri de buña kirişecektir. Çünki eger Zaporoj atom elektrostantsiyasını patlatsalar, ondan Avropa da zayıflenecek, Ukraina da, Rusiye özü de, mesele, dünya da asla radiatsiyağa tolacaq. Oña, onıñ içün kimse razılıq olmaz, o zaman bütün dünya tırışırlar, Amerika tırışır toqtatmağa ve Putinni av qaysı uyada saqlana, av onı da patlatıp yoq etmege, meselâ, öyle yaparlar. Onı tüşüneler olar. Onıñ içün mına bir britan istoçnikleri de işanç qoyıp taşlamaylar öyle olacağın. Amma yana da bizim ükümet azırlıq tuta, Zaporoj etrafına bir zona yapalar, azırlıq tutalar. Er şeyge azır olmaq kerek. Amma olacaqmı, olmacaqmı, onı şey daa belgisiz saymaq mümkün, amma azırlıq tutmaq kerek. Titan zavodı, ebet, titan zavodı, olar añlaylar, onı patlatsalar, Anda, Qırımda ruslar öyle de qaçmağa azırlar. Eger eto ukrain ordusı yaqınlaşsa Qırımğa, olar qaçmağa azırlar. Bir million halq başlaycaqlar ketmege. Amma Titannı patlatsalar, a o qalğan bir millionı da andan çıqıp kete, qaçacaqlar. Aman-aman eki millionı çıqıp keterler. Bizim halq ketmez, bizim halq dayanacaq, bizim halq özüni qorçalacaq, onı bütün ükümet qorçalacaq, amma ruslar qaçar keterler, olarğa anda risk, olar öyle risk keregi yoq. A, onıñ içün, amma topraqlarnı, Qırımnı ruslardan boşatılsa, Moskva añlaydır, o zaman Qırım da coyuldı. Ne içün olar mına 14 seneden başlap başladılar Böyle aktiv ruslarnı köçürmege Qırımğa, çoqlaştırmağa, çoqlatmağa, o, Qırımnı qollarında tutmaq içün. Amma olar ketken soñ, Qırım olarnıñ qollarından avtomatik çıqıp kete aslı. Onıñ içün onı da yapmağa, bilmem, bir, mutlaqa bir. Başı, miyi aylansa, öyle yapacaq olsa, nu, etrafına yana generallar bar, yana da bir tüşüngen adamlar bardır. Olar onı toqtatmaq kerekler, sözde. Yani men nasıl tüşünem bu meseleni, nasıl körem, siz de belki razı olursıñız, belki de yoq. Olar Zaporojye atom elektrostantsiyasını, Titan bu kimyasal zavodnı patlatmaq içün mayınlamadılar. Olar dünyanı, Ukrainanı qorqutmaq içün mayınladılar ve Ukraina ordusınıñ ilerilemesini toqtatmaq içün mayınladılar ve şantaj içün mayınladılar dep men tüşünem, çünki başqa bir mantıqiy böyle bir añlatuv tapıp olamayım. Çünki olar patlatsa, Qırım da patlatsa, Zaporojyeni de patlatsa, işep, artıq ne, yani zaten gidroelektrik stantsiyasını patlattılar, zaten bütün qatliamlarnı kerçekleştirdi, elde sadece nükleer silâhnı qullanmaq qala. Amma onı da qullanmaq tamamen mağlübiyet demektir. Bularnı patlatmaq tamanen mağlübiyet demektir. Zaten strategik añlarda, añlamda, manada olar ğayıp ettiler bu cenkni. Mağlübiyetke oğradılar. Şimdi olar içün, menim fikrimce, kene de, belki de vatandaşlarımız, sizler menen razı olmazsıñız, amma menim fikrimce ve analizlerge baqacaq olsaq, olar öyle bir noqtada, noqtağa şimdi keldiler ki, Er angi bir Ukrainanen añlaşma ve atta ateşkes añlaşması, bugünki sıñırlarda Rusiyeniñ toqtanması olarnıñ menfaatına, olar bu añlaşmanı isteyler. Ve, misal olaraq, Ukraina Silâlı quvetleri Zaporojye, Melitopol taraflarına ve atta Qırım memuriy sıñırlarına artıq yaqınlaşqanı vaqıt, olar deycek ki, ya biznen muzakere masasına oturıñız, Ya da biz bunı-bunı patlatacaqmız, ne siz bu cenkni qazanacaqsıñız, ne biz bu cenkni qazanacaqmız. Biz qazanmaycaqsaq, siz de qazanmañız, degen şantaj yapacaqlar. Ukraina bunı qabul etmese, ki, qabul etmesi ihtimalı çoq küçük, halq buna izin bermez, olar artıq ğarbiy ittifaqdaşlarımızğa muracaat etecekler ve deycekler ki, İşte biz Zaporojye nükleer stantsiyasını patlatsaq, bu ekinci Çernobıl olacaq ve sadece Rusiye, Ukraina, Belarus zarar degil, NATO ülkeleri, Avropa ülkeleri de zarar körecekler, çünki 84, ğaliba, seksen, qaçıncı Çernobıl patlatılğan edi, aprel 26-da sekseninci seneleri patlatılğanı vaqıt İsviçrege qadar o qara dumanlar ketken edi ve bunı er kes bile. O sebepten olar artıq ğarbiy ittifaqdaşlarını şantaj yapacaqlar, olar Ukrainağa basqı yapsınlar dep. Bu küçlü bir areket ola bile. Ne içün? Çünki Ukrainanıñ ğalebesi ğarbiy ittifaqdaşlardan kelgen silâhlarğa da aynı zamanda 100% bağlı olmasa da, amma yarısı bağlı ve bu da çoq müim. Ve eger olar bizlerge silâh bermeseler, bizim vaziyetimiz de ağır olacağı aşikâr. Şimdi mında sual, bu ittifaqdaşlar bu şantajğa ne der? O farqlı bir sual, amma men bu meselede asılında şübelenem, Ukraina qadar olar qararlı olmaycağını tüşünem, bazılarınıñ, episiniñ olmasa da, amma bazılarınıñ olay böyle şübeli areketler yapa bilecegi 100%, misal olaraq Macaristan, misal olaraq başqa macarlarğa destek etken ülkeler, Ukrainanıñ NATOğa, Avropağa kirmesini istemegen ülkeleri, yani bu meselede şübeler bar. O sebepten Rusiye içün bu zavodlarnen ğarbiy müttefiklerimiznen ve bizlerni qorqutmaq, bu zavodlarnı patlatmaqtan daa menfaatına kelgen şeylerdir. Nasıl tüşünesiz? O, tek Ukraina ve dünyanı şantaj etmey. O şantajı özüniñ halqına da barıp yapışır. Özüniñ halqı da bu şantajda, şantajdan qorqalar. Anda balalı-çalalı qorantalar, oquğan adamlar da bar. Olar da tüşüneler, ondan soñ ne olacaq. Olar da bileler, Çernobılden soñ ne oldı. İşte, bular nelerni böyle malümatlar alğan soñ, olar başlarlar tarihte oqumağa, nasıl ne olmaq mümkün ve qayda yel üpürtmek mümkün, Rusiyağa qaysı şeyler ğayıp olacaq, o yaq bu yaq. Olar da razılıq, razı degiller bu onıñ şantajına. Onıñ içün men bilesem, bu şantajlarnı toqtatmaq içün şimdi Amerika, Avropa ükümetleri, NATO yana bir qarar çıqaracaqtırlar. Bilmem, nasıl o qarar olacaq, aqılıñızdamı, bir qaç aylar evelisi, yarım yıllar evelisi bu Skabeyevler, Solovyevlar patlatamız, atom bomba taşlaymız, Jirinovskiy Türkiye Bosforğa atom bomba taşlaymız dep, episi asla simiçka aşağan kibi bu yader silâğınen böyle qorquza ediler. Şaqa kibi aytıp, aytıp, aytıp qorquza ediler. Soñ bir zaman keldi, Amerika taraftan, Qıtay taraftan bütün ükümetler qoşulıp ayttılar, birden toqtattılar, ağızlarını qapattılar ve yader silâğınen başqa qorquzuv başlamadılar, etmeyler ve o güzel oldı, çünki böyle yader silâhnen qorquza berse, oña bizler öyle cenkke yaqınlaşamız. Şimdi bu Titan ve Zaporojye stantsiyasına da NATO taraftan bir fikir çıqarıp, preduprejdeniye olarğa yapsalar, oña Qıtay da qoşulsa, meselâ, çoqluqnen Bu sualni de toqtatırlar ve qapatırlar. Belkim de, tırışırlar, asla Zaporojye atom elektrostantsiyası bu halqara komissiyalar içine kirip, olar çalıştırğaylar. Rusiye asla askerleri episi andan çıqmaq, çıqmağa çalışacaqtırlar. Amma bir qorquzuv Yanında olmaq kerek, predupreditelniy. Amma ne ne yaparlar bilmem. Dünyanıñ qoluna böyle sanktsiyalar, çeşit silâh kibi olarnen küreşmege çeşit areketler yapmaq mümkünler. Bugünge bugün biz epimiz bilemiz, sanktsiyalar keregi kibi çalışmaylar. Eger keregi kibi sanktsiyalar, alınğan sanktsiyalar çalışsa edi, Rusiye çoqtan aslı netelecek edi, alacaq edi. Amma o, amma onıñ yolun tapıp, çetlerden yanada çalışalar. Amma pekitseler bu sanktsiyalarnı, daa bir ziyade sanktsiyalar çıqarsalar, bardır öyle sanktsiyalar, bilesiñ, biz Onı biz asla, belkim, özümiz işitmeymiz, bilmeymiz. Böyle bir sanktsiyalar, Rusiye ükümeti ölüm sanktsiyalar bardır dünyanıñ qolunda. Yapmaq mümkündir. Rusiye asla toqtalıp qalğan, Rusiyağa açlıq başlağan, Rusiyağa, meselâ, buzlap qalğay, meselâ, er şey bar qollarında. Parasız qalğay, meselâ, SWIFT-siz qalğay, çoq neler bar. Ana, men belesem, bular şey, eger bu temanı yañı qaytara-qaytara qorquzat başlasalar, Titan ve Zaporojyenen, olarğa çet devletlerden, NATO, Amerika ve Avropa ükümetlerinden bir preduprejdeniye kelir, dep tüşünem, soñ olar toqtarlar bunı Amma spekulâtsiya körünişke, yapmağa. amma körünişke köre, ğarbiy devletler Rusiyeniñ dağılmasını istemey ve aynen bu sebepten siziñ aytqanıñız bu ajderha sanktsiyalarını işletmeyler. Bek istemeyler, olar, bütün dünya asla istemey rus devleti dağılğay. Onı tek biz, qırımtatar halqı isteymiz, onı tek Ukraina halqı isteyler. Amma dünya, Avropa, Amerika ondan saqınalar, çünki Rusiye dağılıp başlasa, anda başlaycaq cenkler, Anda başlacaq qalabalıqlar, o qalabalıqqa daa ziyade para kerek olacaq, yanı da Amerika, Avropa ükümetlerinden ayırmağa da, tındırmağa, toqtatmağa bu cenklerni ve bularnıñ ayırışın yerine ketirmege. Olar qarşı etmezler, qarşı çıqmazlar, eger ayırılıp başlasalar. Amma o cenklerni toqtatmaq içün olar tırışacaqlar. Em oña çoq böyük para ketecektir ve saqınalar, yader raketler kimniñ qoluna tüşecek dep, ondan da olar mıtlaqa saqınalar. İşte, baqayıq, işte, bizim dualarımız Rusiye dağılğay dep oquymız. Öyle de olacaq. A Rusiye dağılsa ne olacaq sizce, Riza ağa? Rusiye, mına deyelim ki, Rusiye dağıldı. Yani böyle bir. Dünya havfsızlıq mimarisi mi qurulacaq? Yañı Birleşken Milletler mi qurulacaq? Yani siz nasıl köresiñiz bunı? Bir çoq ülkeler, halqlar özüniñ mustaqilligini mi ilân etecek? Yani biraz böyle keliñiz, Rusiye masal olsa da biraz tüşüneyik. Eger Rusiye dağılsa, Bu federatsiyalar ayırılıp öz respublikaların qursalar, o zaman Moskva bücetine para o qadar az kelecek, onı mutlaqa tsifirge çıqarmazlar, amma yüzden bir protsent berirler Moskvaya, qalğanı o ükümetlerde qalacaqtır. Bitti. Moskvanıñ parası bitecek, Moskva silâh çıqarıp olmaycaq. Bütün zavod, fabrikalar Tatarstanda, Başkortostan, Ural, Sibiriyada olğan zavod, fabrikalar, silâh tutulğan yerler olarnıñ qolundan çıqacaq. Moskoviya bu yader silâhnı qayda kelip mavzoleyce qoyıp tutacaqlarmı? Yoq, olarğa onı tutmağa, saqlamağa da yerleri, topraqları olmaycaq. O zaman Moskoviya bir özü qalacaq, amma bu respublikalar öz ayırılıp, öz yollarınen, demokratik yollarınen çalışıp başlasalar, Bizim halqımızğa çoq qolaylı olacaq, birinciden, kelme, Rusiye halqı Qırımğa kelmeler, birden çıqıp, atılıp çıqacaqlar anda, probka kibi. Ekincide, anda, Qırımda evelden yaşağan ruslar, bu Putinni sevgen soyları, olarnıñ artından da olar da ekinci probka kibi atılıp çıqacaqlar ve Qırımda qırımtatar halqı Ukraina halqınen beraber bizim milliy avtonomiyamıznı qurıp, böyle yaşayışnı başlaycaqmız doğurtmağa ve halqnıñ kelecegi olacaqtır, halqnı çoqlatmağa, halqımıznı mına bu cenklerde Qırımdan çıqqan halqımıznı qaytarmağa, investitsiyalar kelecektir, quruluş başlacaq, böyük işler başlacaqlar. Mına yaqında men bir film, bir turistik film köster baqtım Qırımnı, Sibiyzni. Men o Sibiyzni çoq yürdim, bilem bütün neleri. O olğanına zaman, on yıl evelisi, bugün baqsañ, öyle yıqılıq, Aslı bir şey yapmağanlar, bilesiñmi? Yıqıldıq, bu beton yollar, bütün terekler yıqılğan, baqılmay, adam da yoq, mına 23 çislosı filmi, kinosı, ne, film çıqqan, ne, film, ana bir dört-beş kün evelsi, ne adam bar anda, ne raatlanğan bir şey yoq, bütün yıqıq, çöplük tolu, a bu nasıl rus adeti bar da, rus qorantasına baqsañ, Dudaq, apayınıñ dudaqları boyalı, böyle kabluklar üstüne, başına parik. Ne, evine kirseñ, basmağa yer tapmazsıñ, sasıqtan burnuñı qapatırsıñ, çünki anda pis sasıy, e, mışıq, köpek, episi töşekler içinde yatalar beraberlik. O, olarnıñ öyle adetleri, olar milletniñ adeti. Ana, bizge, bizim halqımız Öyle adet yoq, bizim halqımız terbiyalı, temizdir ve olarnıñ kelecegi bitkendir. Bilesiñmi, şey, russkiy mir deyler, russkiy mir asla olarğa o qadar qoşulma bar, Burât deysiñmi, Tatarstan halqımı, Başkortostanmı, başqa nelerden, respublikalardan olarğa eñ güzel, aqıllı adamlarnı FSB baqıp, duyğan soñ institutlardan, mekteplerden onı baqıp, Moskvağa tartıp, para berip, iş berip, yaşamağa yer berip, olarnı ruslaştırdılar. Olar soñ başladılar demege, russkiy mir deyler. O dese, özü rus degil. Ana, bir zaman kelse, çoqusı olar yana öz milletine qaytacaqtırlar, utanıp qaytacaqtırlar, çünki olarnıñ halqı olarnı masqara etti. Ana, o zaman. Rusiyada, Rusta kim qalacaq? Tek o pis evde evlerini tutqan soyları qalacaq. Mına Olarnıñ bilesiz, kelecegi pis yoq. ev dep ayttıñız da, Riza ağa, tap balalıqtan böyle bir hatıralar aqlıma keldi. Biz köyde, köyde ösken balayım ve bir kün anam ne içündir bizni, aqılımda yoq ne içün, amma bir işte anda rus, biz köyde çoq ekseriyetnen qırımtatarlar yaşay edi, amma ruslar da yaşay edi. Ve olarnıñ qırımtatarlar, yani bizim köyge kelip tezden evniñ kimge ait olğanını añlamaq çoq qolay edi. Kimin qırımtatarın evi, azbarı dülber, işte evleri aqlanğan, qoraları dülber, bu qırımtatarnıñ evi demek. Yoq, qoraları olmağan, evi qap-qara, bu demek ruslarnıñ evi. Ve ne içündir bilmeyim, anam demek bir kün bu ruslarnıñ evine yolladı meni, bir şey almağamı kerek edi, bir otmı, ne bilmeyim artıq. Evge kirdim, amma bizde adet, ayaqqap çıqarmaq ve öyle evge kirmek. Nu, ev sasıy bu barışqa, amma ayaqqaplarımnı çıqarğanımda Çoraplarım, Riza ağa, bu polğa yapıştı. O qadar kirli polar edi ki, çoraplarım yapıştı, men çorapnı çıqarıp olamayım. Men balalıqta bir altı-yedi yaşında edim, çoq yahşı hatırlayım, ale daa aqlımda o çoraplarıñ polğa yapışqanı, aqiqaten de deşet. Mına mında 100% siznen razım. Belki de bazılarınıñ evinde öyle degil, amma bizim köyde ruslarnıñ evi öyle edi, ne yazıq ki. Çoqusı. Mına, Qırımda bazı köylerde, mına men Beregovoy, Pervomayskiy köylerde bir hatırlağan edim, baqqan edim. Bazı evler böyle duvarçıqları, pencereleri boyalı, araba qapuları boyalı, dülber, ne tip öyle yetiştiler. Soñ bir sorağan edim, ya neçün bu bazı Evleriñiz biri av köydeşlerden böle, bu, e, bular dedi, ukrainler dey. Bular ukrainler. Amma ana o dülber evde, o da belarus, belarus qorantası. Amma ana bunı köresiñ, bu rus qorantası. Yığıq soyu, baqıl E, mında balası, rus. Ana ukrainlerniñ olar. aqiqaten de evleri farqlı edi, olarnıñ daa temiz azbarları, qoraları E, bar e, edi. e, e. Ukrainler, e, işkir adır halq, işkir halq. E, Bizler ukrainlernen çoq yaqınmız, e, çoq yaqınmız. Ya mına, Onıñ Riza içün ağa. de kelecegimiz beraberliknen. Yani, inşallah, yaqında. Sizce, yaqınlaşamı Qırım, hususan bu Vagner adiselerinden soñra? E, ebet, başından başlağan, bir, birinci başlağanda men tap tüşündim, nasıl cemidanımı cıyayım da, nasıl şeylerimi Mında doquz yıldan, on yıldan yükleyim. berli mında eşyalar tolğandır endi. Öyle, öyle fikirler kele edi başıma. Eger, no, öyle bir ne seryozno olsa da, şaqanen olsa da, öyle tüşünceler kele edi. Soñ bu toqtalğan soñ dedim, ayda, toqtayıq, qani. Yana da bir adım oldı, yana da bir Rusiyeniñ, Rusiyeniñ aşağığa Putin aşalanğanı, bütün nasıl variant olsa bile, Putin aşalandı bütün dünya ögüne, özü Putin, özüniñ sisteması, onıñ rejimi. Bilesizmi, böyle yıqılıqtan soñ nasıl bir olar partiya yapacaq olsalar bile, razrabotka, o çalışmacaqtır, çünki bek, bek yıqıldılar, men böyle añlayım. Şey, anda generallarnı deñiştireler, Şoygunı deñiştirecek olarlar deyler, Gerasimovnı, o yaq, bu yaq bir areketler başlaylar. Onıñ içün Rusiyeniñ bu Prigojin yapqanı bir fayda ketirecektir Ukrainağa, bizlerge ve onıñ ekinci adımını bekleycekmiz ve Qırım yaqınlaşacağın daa bir başqa frontnen olması mümkünlügi duydım. Men er zaman dey edim, bir eger Rusiyağa bir vagonğa, konteynerge Leninni qoyıp ketirse ediler, o bütün halqnı ayaqqa köterip, bütün Putin-mutinlerni soyup, netip, yıqıp, yaqar edi Rusiyanı. Amma ana bu Lenin kibi ve bu Prigojin oldı. Ana bu başladı. Şimdi baqayıq, ana şu anda da Rusiye halqı da onı tüşüneler, Prigojinge qol tutqanlar da tüşüneler. Olar da başlaycaqlar bir azırlıqlar yapmağa, bir planlar çizmege. Oña tarafdarları yaqınlaşır, fikirler berilir. Ana, ekinci adım, baqayıq, ana ne yaparlar. Ondan başqa Ukraina silâhlana, Amerika, NATO Ukrainağa yardım ete. Ukrainadan öyle büyük ucumların özüni köstermedi, azırlıq kete da. Kerek vaqtına, zamanı kelgende, mutlaqa ögge ketecektir ve cenk etip da bu quru topraq yolun bölecektirler, Zaporojye ve Herson taraflarını bölüp, Azovqa çıqıp, ana o zaman da bu cenkte de bir güzel qolaylıq olacaqtır, dep işanam. Ebet, bek istey edim bıltır, bıltırları qışta, meselâ, bu yazda mutlaqa Qırım qaytır dep ümüt ete edim, istey edim. No, şimdi öyle mutlaqa bu tez aftalarca olacağını duymayım. Cenk, cenk etip ket, ket. Amma Rusiye patlamaq mümkün, mümkün bir künçe de patlamaq. Bir putç olur, Putinni baylarlar, bir podvalçı atarlar, bittik. Belki bir normal adam qoyarlar, cenkni toqtatıp, askerlerini çıqarıp ve bizlerge yaşayış bermege, bizge yaşamağa çare olacaq. Yani bilmeyim, normal adam aslında tapılırmı qoymağa, amma Rusiyeni bir vaqıt keçken soñra, nasıl deyler bu, obezvredit, e, zararsızlaştırmaq lâzim. Yani artıq iç kimsege zarar bermemesi içün areketler yapması lâzim. Bilmeyim, nükleer silâhları elinden alınması zarur. İşte, Nazi Almaniyasına yapqanları kibi bir müddet asıl da orduğa saip olmağa yasaqlanması lâzim, reparatsiyalarnı yıllarca tölemesi, kontributsiyalarnı tölemesi lâzim. Yani Rusiyeniñ artıq iç kimsege zarar bermeycegi alına ketirilmesi kerek ki, artıq dünya barış içerisinde yaşasın ve bu dünyanıñ barışığını bozğan ülkeler ve insanlar, hususan, artıq olmasın ve Rusiye de başqa demokratik ülkeler sırasına qoşulsın, bu, istese de NATOğa belki de qoşulır, normal bir demokratik olsa Rusiye, amma bu tez yıllarda olacaq bir şey degil, belki de 50, belki de 100 yıl kerekir bunıñ içün. Amma biz, inşallah, bu 50, bu 100 yıl içerisinde daa da büyük bir halq olurmız ve bizim nesillerimiz, menim torunlarım, misal olaraq, Artıq mına Qırım böyle renkli bir Qırımda, parlaq bir Qırımda yaşarlar ve ne milletimiz, ne, demek, tilimiz, ne dinimiz, ne urf-adetlerimiz, ne medeniyetimiz Rusiyeniñ aksine coytulmaz, ümüt etem ki. Ve kördiñizmi, Riza ağa, böyle Aksönov ne yapqan edi? Prigojin bu, demek, artıq Ğayıp etken ve böyle areketlerni başlanğanı vaqıt Prigojinni desteklegen, demek, Aksönov tezden onı doğğan künü hayırlavlarını sildi Telegramdan, özüniñ içtimaiy ağlarından, yani ihanetçiler bile Qırımda artıq soñlarınıñ yaqınlaşqanını añlay. Evet, öyle, öyle. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Olar tez burulalar. İnşallah, bu ne ayttı Gülsüm, birincide yüzyıllar, yüzyıldan soñ, yüzyıldan soñ ebet körip olmam, ümüt etem, daa güzel olur Qırım. Amma yaqın zamanlarda, bu yılmı, kelecek yılmı, Qırımnı işğalcılardan boşatıp, yañı bir özümizniñ milliy avtonomiyamıznı qurup, Qırımda, Qırımğa halqımız beraberliknen qoşulıp, ögge ketmek içün, onı ümüt etem, tez zamanlarda, qısmet olsa, onı körerik. Amin. Büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız, meraqlı subet alıp barğanıñız içün. Riza Şevkiyev, Milliy Meclis azası bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, siyasiy-analitik programmalarımıznı qırımtatar tilinde devam etecekmiz. Körüşkence.